sostené e radio fiel. Bos di Boneiru, pa grandi i chikitu, e radio aki semper ta bon. Fiel skuchador i siguidornan tantu riba bo bisa via di 94.7 i tur su plataformanan di notisia. Nos ta aki un biaha mas atrobe ku un siman nobo, un bon siman na tur nos oyentenan rònt mundu kaminda ku nan por ta skucha i ta sigui nos visualmente tambe. Awe ta diesdos di sètèmber, un siman nobo atrobe, nos ta mira ku lia dianan ta pasa bai ya pa djabièrnè ke nos ta bisa mitat di luna aki tambe ta pasa pa historia. I awe nos tin nos notisianan tambe di deporte pa ku nos oyentenan, lokenan ku nos por a akapará durante di e fin di siman aki tambe, kua wega i balanan tantu esunnan aki na Boneiru Insular i tambe bo bisa riba nivel internashonal tambe ku loke ta pasa na Europa sigur pa loke ku ta futbòl. I nos tin e akinanan ku nos tin ku bisa kaminda ku. Djabièrnè tabata tin e partido ku a bai entre Estrellas di Norte Saliña i Uruguay i aki nan nos tin ku bisa ku ta fecha e ultimo fecha nuebe e ta tabata nuebe di sètèmber partido ku a hunga pa bai entre Estrellas manera nos a bisa kaba i Uruguay. E partido ke a sali kaminda ku E resultado ku Uruguay a sali viktorioso kinanan ganando tres sero di ekipo di òf tres sero kuater tres di ekipo di Estrellas i akinan nos ta bisa ku Uruguay a bolbe dal un paso un tiki mas leu tambe riba e tabla di posishon ke ta dresa su posishon un tiki mas mihó pa loke ta trata e kaya seis manera nos konosé. Un partido ku a mira shete gol den e promé parti mitar kaminda ku Uruguay ta bai ariba na dieskuater minüt ku un gol di Juan Mendoza i na di 39 minuut Javier Marta ta empatá e partido hasiel e uno uno i na di 45 minuut plus bo ta bisa Jornet Clara ta manda Uruguay dos sero ariba e partido dos uno ariba kaminda ku e partido ta bai sosegá. Ta wòrdu partí na dos kaminda ku e skor di dos uno i despues di sosiego den di dos mitar nos ta haña ku Uruguay ta sali bai ariba tres uno, gol marká pa Juvel Clara na di 54 minüt. Wisa John Salgado ta kòrta e ventaha pa Estrella i ta hasi e skor e partido i nan na tres dos i na di ochenta minüt di Uruguay ta bolbe bai ariba atrobe kaminda ku ta hasiel e kuater dos ku gol di Miguel Angel Valenzuela. Na di 90 minuut plus nos ta haña ku John Salgado ta skor su di dos gol e anochi aki i ta hasi e partido kuater tres pa fabor di e bo bisa kaminda ku e partido ta kaba kuater pa tres. Skor final es kuater pa tres pa e ekipo di Uruguay. Uruguay a koe su promé tres puntonan aki nana i e rèfri ku a dirigí e partido aki tabata Cassius Coffey. Un danki na e fanatikada ku a presentá e partido. Tabata nos ta tin adulto 139, mucha 36, 60 plus 33, un total di 208 persona ku a presentá e partido aki riba djabièrnè. I aki nos ta mira tambe e arbitronan i e ekiponan tambe ku a partisipá den e parti akinan. I nos tin ku bisa si ku aki tòg por bisa Uruguay ku e su promé tres puntonan asina ku El a tòg pone su mes den un posishon kaminda ku e tin ku bai lucha duru ainda si pa e yega pasobra e tin ku gana. Si e ke kai tòg mi ta kere den e kuaternan ku lo ta pasa pa e bisa semifinalnan mi ta kere ku e lo tin ku bai gana kasimente tur su partidonan i ferwagt ku sierto di ekiponan ku ta laga bisa ariba ei esei nan ta pèrdè nan weganan. I despues di esaki, esaki ta e partido di djadomingo ultimo, esta ayera, dia diesun di sètèmber 2022, partido number dies di play playoff a bai entre Vespo. ekipo di Vespo i Vitesse. Un partido ku a mira kuater gol. Den e promé mitar aki nan sa bisa ku Vitesse a bai ariba na di nuebe minuut ku golnan di Guillermo Montero i na di diesshete minuut Christopher Papa Isenia ta empatá e partido pa Vespo uno uno. I uno uno e partido ta bai sosegá kuné den di dos mitar na di setenta minuut ta bai ariba ku Vitesse ta bai ariba ku gol number dos kaminda ku e partido ta bira dos uno i teniendo ku un tremendo kabesaso di John Julian Palacios. Na di ochenta minuut Justin Trinidad ta empatá e partido ku un tremendo tiro liber pa Verso i ta hasi e partido dos dos ku skor final tambe ku e partido ta bai kaba kunele i asina e dos ekiponan aki a parti e puntonan aki nan i e rèfri ku a dirigí e partido aki nos tin ku bisa Ashir Martinez. Un danki na e fanaticadanan cu a presencia e partido. Aki nos ta bisa ta tin 253 adulto, 87 mucha y 60 plus nos tabata tin 58, un total di 398 Persona ku a paga pa mira e partido aki nos tin ku bisa ta un bunita tòg bo bisa kantidat di hende ku a presensiá aki nan nos por mira tambe riba e pantaya esunnan ku tin e bista riba e pantaya nan ta mira e dos ekiponan ku a hunga e partido aki nos tin ku lo bisa bèrdat esei un partido hopi bunita tòg ku a wòrdu kos i bo bisa. Nan a parti e puntonan anke ku kada un lo ta ke kue nan tres puntonan. So te tres punto ta konta den e kaso ke awor aki, pero bo no a pèrdè nada nada, so bo a saka unu tòg i esei ta yuda kisas na final e un punto aki por yuda un di e ekiponan aki pa nan klasifiká den e kuaternan pa bai hunga e semi final plus final tambe. Dus esakinan ta e loke nos por trece di e partidonan aki na Bonaire. Nos ta mira kinan na e hungador Guillermo Montero. Nos tin cu bisa un tremendo hungador akinan tambe. Ojalá shonan y akinan ta papia esende nan nos tin cu bisa shonan nos tur cu ta hunga futbol shonan sigur riba tereno laga nos cuida nos curpa y cuida nos talentonan cu nos tin pasobra dor di cuida e talentonan Bo ta siña for di nan tambe i bo tambe kisas un dia ta krese bira i ku e posishon mesun kos ku nan o por tantu tiki mas grandi mes. Nos ta mira kina e bista tambe di di shelu patras i nan ta bisa hopi bunita un un tardeser si nochi ta sera un tardeser hopi bunita anto bo ta bisa kinanan ku E un bunita, un bunita bista esaki. Esaki bo por traha un postkaart di dje el mes mi ta kere feli. Hopi bunita di nos tereno di bala kinan na Rincon y e parti di e stadion ku bo ta mira einan hopi hopi bunita. Esaki ta na e inicio ku tabata prepara pa e partido a bai tuma luga. Y esaki ta loke ku nos tin pa e parti di futbol di Boneiru. Nos tin ku bisa tambe ku. Riba tereno internashonal nos ta haña ku bo bisa na Europa e partidonan di bo bisa di La Liga i tambe di di Francia ku tur e lugarnan ei nos ta haña diferente partidonan kaminda ku hungadónan bo bisa ekiponan grandi ku nos konosé a partisipá. Ta tin hopi polémika riba e E hungadónan grandi di sierto ekiponan, bo ta di Barcelona, Real Madrid i tambe bo Manchester United ku i na Fransha tambe bo bisa Paris Saint Germain. Tur e hungadónan di nòmbernan ku nos konosé. Laga nos kuminsá ku Ronaldo promé. Ronaldo nos tin ku bisa ku Ronaldo eigentlik Ronaldo su edat ta subiendo pero loke ta pasa ku Ronaldo nos a repará den último añanan ku Ronaldo a su karakter su forma di proceder riba tereno Ronaldo ta laga tin bia hopi di deseá tambe kua su disiplina anto esei tambe ta hunga un ròl hopi grandi kuné i el a kuminsá afekt'el tambe den su mobilidat riba tereno e añanan ta pasa pero mi ta kere Ronaldo ainda tin e den su e ta sinti ku e por. Pero e tin ku tene kuenta ku bo añanan ta subi i e hóbennan ku ta bini, e hóbennan ei ta hopi mas rápido, hopi mas lihé ku bo, ku ya, bo tin ku dado momento di kuminsá respetá esei i tambe kuminsá prepará bo pa bo kuminsá traha kaminda pa e hóbennan aki krese. Pasobra ta mesun kos e grandinan ku bo a topa ora bo tabata hopi i ta fe bo bisa for di un ekipo di Portugal, Hóben ku diesseis o diesshete aña. Ronaldo ke a sali el a bai netamente den Manchester United y su prome aña ahi den nan Ronaldo a crece tremendamente te hasta el a gana hunto cu Manchester United e prome copa un copa Europa cu el a participa den no copa Europa e Champions League. Kontra di un ekipo di Rusia, si mi ta kibuká. Anto ainda el a sigui krese, krese, el a bini Real Madrid i den Real Madrid Ronaldo a krese asina tantu ku na mi konsepto segun mi Ronaldo ta un di e hungadónan delantero ku tin hopi mas trofeo i kopanan ganá tambe personalmente, segun ami. Anto esei ta pone ku e ta un grandi i Ora ku el a bai for Real Madrid mes mi bisa di el a bai for Real Madrid pero ami ami ta pensa si el a keda den Real Madrid kisas e por a kaba su karera aidena na un nivel masha masha bunita mes pero atrobe nos sa ku e factor sèn ta hunga un ròl hopi grandi. Anto esei ta pone hopi bia ku nos ta haña hungadónan ku ta bai tras di e sèn, anto nan ta skohe den bia kaminda ku hopi bia nan no ta bai prevalesé pasobra loke ta pasa ta bo ta bai un ekipo ku tin su prospektonan kaba hóben Ku si abo no presta bon, te prospecto no ta esunnan ku ta tuma bo posishon paso abo ta bayendo, nan ta biniendo, abo ta bayendo. Loke bo por hasi ta duna nan e espasio i duna nan bo konosementu, bo bo mustra nan e abilidatnan ku bo tin ku nan por desaroyá bai. Esei ta e parti Ronaldo i ku nos bisa den e wega ku el a hunga ayera pa Manchester, kaminda Manchester a pèrdè un nada. Ta bisa ku Ronaldo a haña por lo menos un dos pa tres okashonnan di gol pero dor di su hubentud ke ta konta dje ku ta muchu mas rapido kuné i un tiki mas abil tambe kuné kompará den su añanan di su gloria i esei a pone ku el a konsegui Aina bo ta mira ku el a wòrdu saká for di wega i bo ta mira tambe na e aktuashon, na e body language, bo ta mira ku e no ta gusta mashá pa e kos ei a sosodé kuné. Pero e ta bai bira un kos hopi ferfelu pasobra mi ta kere den futuro sigur pa weganan ku bini e lo ta na banki i de bes en kuando nan lo purbe atrobe riba tereno. I aina bo ta mira trobe pa bin bek na laga bisa bo swak Messi. Messi ta den Paris Saint Germain pero Messi tambe aina pa mira ku na mi konsepto Messi a adopta su mes laga bisa teniendo kuenta ku su edat ku su abilidat no ta e manera tempu ku den su tempu di gloria i bo ta mira e ta partisipa bon kua eksperensia e tin su eksperensia asina grandi bo ta mira Messi ta asisti hopi bon. Un kos bo ta ripará di Messi si ku su tirunan riba gol no ta asina laga bisa presis mas manera antes. Tin bia nan ta nan ta desviá un tiki pero bo ta mira tòg e abilidat ke tabata tin sigur ku tiru liber nan òf den un posishon kaminda ku e ta hopi pèrtá tòg e tabata sa di depositá e bala. Pero esei no ta e kaso mas awor aki i huntu kuné nos tin tambe un Neymar tambe ku Ku tur su komedia, ku tur su kosnan, pero e kampionato aki na Fransha, parse ku Neymar, mi sa ku a papia nan a papia kuné, òf den mes lo a mira ke tin ku hasi algu, si ke bai mundial ku Brazil pa hasi algu, òf e ta un showman, e showman ei mester bira un showman ku ta hinka gol i ku ta hunga futbòl, ku ta hunga un futbòl di di kohunto. Anto leu mai e e parti di sirko ke mester hasi den un sirke i un banda, i esei Na mi konsepto personal mi ta haña ku Neymar a kambia hopi den esei i e ta produsiendo bon den ekipo di bo bisa di Paris Saint Germain hopi bon mes i tabata ta tambe ku nos sa ta tin un tiki konflikto entre e ku Mbappé pero Esai tambe nos ta kere ku lo a flakia un tiki, porque anke ku lo no tin un laga i tin algu mas, pero e ta dunando un bista hopi mas mion awor ke di un Neymar, pasobra ta un hungadó tambe ku un talento grandi i ku tin hopi ku por demostrá ainda, mi ta kere esai sigur sigur lo ta hopi alentador pa e ekipo di di Brasil, sigur e ekipo selekshon di Brasil, pasobra nan tin un Neymar ku maneranan ku lo tin gana di mir'el i mi ta si sigui asina aki. Den e mundial aki e lo ta bai marca pauta sigur sigur cua ta historia di futbol riba nivel mundial. Di otro banda nos ta haña tambe cu nos tin hopi comentario riba e hungador Lewandowski ca bini di Bayern Munich ca bai e ekipo di Barca. I tambe nos tin hopi komentario i entre nan dos ku segun komentaristanan ta papia di Lewandowski ku Benzema te asta nan ta trese tambe e hungadó Mbappé aden tambe plus esun Haaland. Kua di e kuaternan aki ta e kuaternan ku lo bai sali e futbolista laga bisa e aña ku ta bini aki kua lo sali pa sierto premionan personal den cosa pero nos ta haña ku e ekipo di of e hungador Lewandowski den Barcelona ta demostrando un talento tremendo mesun kos ke tabata tin den Bayern Munich mesun ku prome tambe ke el a bin Bayern Munich kon e hungador ki ta un hungador gol e manera ki ta un number nuebe nasi natural den ki posishon ke hañ'é ke bal ei si e no por tin kel e ta asister, e ta duna un hende ku ta den un posishon mihó, pero si e mira ku e hende ei tambe laga bisa ta mal, e dek e ta e ta purba su tiro i hopi bia pa 99% su tironan ta resultá den gol. El a hinka un par di gol bunita, ya kaba den un par di wega mi ta kere ku bo kue laga bisa na e averahe e tin pa pa wega sigur e tin un gol i mei hinká. Na mi konsepto segun mi ta komprendé esei. I Benzema nos tin ku bisa Benzema ta tin un lekshon mi no a vòg pa mi wak ku e lekshon tabata un e ta parse na primera bista ku lo ta un lekshon hopi grave pero nos no sa ami ami no sa ku esei a afect'el hopi ku e lo ta keda un rato afó di wega o kosnan ei i ojalá nan ta bisa tambe ku Benzema ta un di prospectonan grandi pa Francia den e mundial aki ojalá no ta nada grave ku e lo por perde un par di wega di La Liga ku su ekipo ku Real Madrid pero si pa nos por mir'el den e ekipo di Francia den e mundial binidero. Di otro un banda tambe bo ta haña un Casemiro ku a bai for di Real Madrid tambe ku a bai e ekipo di Manchester United tambe segun a komprende tambe a mira su wega den e mesun wega ku Ronaldo tambe ku nan a perde un nada ei pero el a demostra tog un tiki di e taye di Casemiro normal nos a mira el di un Real Madrid of den un Brasil sigur den Real Madrid kua ekiponan di pais nos ta mira ku El a demostrá tòg basta futbòl. I nos tin tambe un hungador ku ta hasiendo hopi furor awor ku wisa kò pa e Real Madrid ku ta Vinicius, hungador brasileño tambe. Nos tin hopi hungadornan brasileño ku ta partisipá den diferente ekiponan aya na Europa ku ta markando pouta. Dus bo ta mira e ekipo di Brasil, dus su selekshon, semper bisa hopi bia, selekshon di Brasil no, ta un selekshon hopi difisil pa bo forma. Bo mester ta un entrenador i ku coachnan ku hopi amor pa e futbòl i ku stima futbòl i stima nan pais i eseinan pa nan por skohe E hungadónan mas klave, mas mihó na e momento ku nan mester di nan, ku nan por produsí. I Brasil tin asina tantu hungadó bon awor ki riba nivel internashonal meskor ku ántes, pero awor ki muchu mas tantu, nos tin ku bisa ku pa bo forma un selekshon di Brasil ta hopi difísil, pero ya kaba bo bisa e base ta ahí kaba i ainan bo por vul bei òf bo por kambia sierto kosnan, pero mi ta duna na e altura aki Ku e lo ta posible ainda, pasobra tin bia tin reglanan mará na ne ku e hungadónan ku bo duna nan nòmber te sierto temporada bo por kambia òf no. Pero laga nos spera ku esei no ta e kaso, ku nan a skohe esunnan mas mihó, pasobra si bo mira bon Brasil te na e alturanan aki e ta teniendo bon su nivel di futbòl ta hopi bon i nos ta spera ku e ta mantené asina i yega pa nos por haña un bunita futbòl. Pasobra no lubida cu nos otro paisnan tambe ta creciendo y ta hungando un tremendo futbol y esey nos a mire tambe den tur e campeonatonan mundial for di despues di bo bisa di 2002 caminda cu Brasil a cue e toke Copa di Mundo pa lastu bia den e te ainda den e temporada nobo aki cu el a yega cu bunita ekiponan si pero e ta yega Casi te final pero e ta perde y e ta cay venci pa otro equiponan. Un equipo cu sigur sigur nos tin cu watch out bon e biaha atrobe ta e equipo di Francia cu tin un tremendo equipo tambe riba nivelnan internacional y pa papia mes di bisa di un Portugal con cu bay bien un Portugal cu ami na e momentonan aki ta mira un Portugal tambe cu un tremendo equipo pasobra e tin hungadornan grandi ta hunga sigur ta Francia tin hopi hungadornan di Portugal. Na Inglatera tambe, pa papia mes y na Spaña mes cuanto hungadornan grandi awor ke hobennan bon di e ekipo di bisa di Portugal. Mi ta spera cu ainda nan nos lo bay bunita weganan caminda cu e grandinan di tur tempo y esunnan tambe cu ta tin nomber cu nan tur crece y cu nos haña un mundial cu tremendo weganan y ke esun miyon lo gana. Esun miyon mester gana nan ser fanaticonan habri cu vision cu ke mira futbol. Automaticamente si bo ta simpatisa un Brasil of un Alemania of un Hulanda, un Portugal, un Spaña, loke sea cu bo ta cosa pero tene cuenta eshonan cu nos mester respeta y perdemento ta deduce pero nos sa nos a mira un bonito futbol si y cu nos ta tin e Laga bisa e e privilegio di por a presempiá i mira e futbòl. Pasobra kuantu no ta tin gana di mira, pero mira un mundial mas, pero hopi bia ta yega asina leu. I esei ta lo pasa un dia ku nos tur aki, ku nos lo keda den historia ku nos tabata gusta i nos por a papia di futbòl masha bunita mes riba e parti aki. I. Pa bini bek mi tin ku bisa riba e parti di disiplina, komo a bisa ku semper lo mi keda papia riba e parti disiplina. Mi ta bisa ku e disiplina nos ta mir'el tambe bai bek lo bo na e hungador Ronaldo ku tòg den prinsipio bo no tabata mira ku su karakter tabata un tiki ferfel pero awor aki E tin hopi kos ta un faktor den djele, bo bisa e faktor sèn, e faktor ke ke presta, e faktor ku e ke disidí tambe hopi bia, anto esei ta pone ku su karakter tòg mi ta kere tin ku wak asina e ta e ta e ta mancha sa e ta mancha henter e trayektoria bunita ke un hungadó ku semper mi a simpatisá tambe i lo mi keda simpatis'é tambe pakiko ku pasa ku nele pero Mi ta kere lo ta mas great pa e kaba su temporada di di laga bisa di su temporada aktivo den futbòl ku tòg ku un un kon nan ta bisa un cum laude òf ta kon pa asina e bai den historia tambe komo un di e grandinan di futbòl di nos futbòl den e era nobo aki sigur. I e disiplina tambe pa aki na Boneiru mi ta bisa ku e lastu tres kuater weganan aki nos no a tende masha di kosnan ku no tabata bunita rico. Danki Dios mi ta spera ku lo sigui asina ei tambe i ku nos yega na tòg na un final felis di nos kampionato dus ku ta yegando su final aki na awe nos ta bezig ku e asuntu di kaya seis ku kopa FFB kopa Boneiru ya kaba ta tras di lomba. I ke esunnan ku ta na kaminda pa bini aki ku nos por yega tòg na un final masha bunita, pero esei ta dependé di nos tur. E ta dependé tantu di e hungadó di balanan mes, e e artistanan, e aktornan riba tereno, pero e ta dependé tambe nos ku ta mirones, fanátiko, wak sostenedor, wat forever ku nos ke ta, i pa nos tur huntu laga bisa den un unidat di armonia i deportivismo sigur sigur, pero prinsipalmente atrobe ku e disiplina i e karakter i rèspèt pa ku un ku otro. Nos por tin nos kosnan si ku otro, pero laga nos komprondé otro bon i bo no por bai kontra un hende ke ta pretendé ke tin ta asina e ta mira e kos, bo no por kambi'el. Bo ta gewoon respet'el i bo ta keda ketu, bo ta bis'é ta oke, ta bon, bunita, pero abo ta keda tòg, bo no ta pèrdè nada, bo ta keda tòg ku bo pensamentu ku abo tin pasobra ta asina ei e ser humano ta desaroyá, pasobra otro hende ta pone bo krese, pero ta bo mes ta krese dor ku bo ta atendé nèchi i ku rèspèt i ku disiplina pa ku otro hende. Pasobra sin rèspèt, sin disiplina, bo no ta yega di un kamino. Bo por tin tur kos di mundu. Den mi haci bo por tin tur plaka di mundu, bo por tin tur sabiduria di mundu, pero si bo no tin, mi ta bisa bo por tin tur sensia di mundu, pero si bo no tin e sabiduria, un tiki di e sabiduria di e Kreador, Lubidá pasobra lo bo no logra, bo ta sigui chambuká. Bo mester di e sabiduria ku ta bini ariba. E sabiduria ta pone pa nos tur, pero hopi biaha nos ta laga e sabiduria un banda i nos ta skohe esensia di mundu, ku ta esensia di e ser humano, i e ser humano no ta perfekto. E ta faya hopi biaha i e ta kue kamindanan òf kosnan, e ta hasi kosnan i laga bisa ku hopi biaha no ta bunita. No ta bunita, Pa hasi, anto esei ta pone tambe ku nos sistema, den kaso ku nos ta papiando di futbòl, den futbòl ku nos tin ya kosnan no ta kana bunita, pero mi ta kontento tòg ku mi no a tende masha kosnan ferfelu e den e wikènt aki sigur sigur den e dos weganan aki, ojalá shonnan mantenele laga nos sigui asina tambe ku nele pa Nos por caba toch ora cu e campeonato cu tur cos ta tras di lomba cu nos ta preparando pa cuminsa un nobo pa nos sa cu nos tin equiponan cu a bay dilanti, hungadornan, personanan, nos tur ta sinti cu nos a bay dilanti y nos ta haña satisfaccion caminda cu nos a pone nos granito sigur sigur a seca. Pa bin bek tambe cu nos a bay e siman aki mi persona tin e privilegio di ta laga bisa presenta e programa aki, loke ku mi bai hasi ta lo mi bai buska manera mi a bisa semper ku e personanan ku tin konosementu ku por trese bini den e programa i kombersá i papia habrí ku e pueblo i hungadónan ku tur hende pasá riba nan eksperensia den futbòl kon nan ta mira nan e futbòl ta desaroyando awor aki i kon nan ta mira e futbòl pa ku futuro kiko nos por drecha kosnan positivonan ku nos tin ku drecha ta meskos ku meneer Cabel siman pasá kaminda kila trese dilanti e asunto di bo bisa di e Ora ku un infrakshon wòrdu kometé riba vèlt, anto kaminda ku bo ta haña ku na su konsepto e ta bèrdat tambe. Den wikènt aki mi a sinta wak sigur sigur un par di wega kaminda ku mi a mira kaminda ku hungadónan ta haña lekshonnan basta grave tòg den weganan internashonal aki. Sigur den e ekipo di Paris e weganan na Paris nan mira un par di hugadanan ku kosnan anto bo ta mira kuantu minüt ta bai pèrdí. Pa e hungadó ka haña lekshon ku no kometé falta, anto esun ku a kometé falta si su ekipo ta sigui drai bon bunita asina aki te hasta hinka gol, anto mi ta bisa e loke ke meneer ke trese dilanti ta algu hopi grandi, mi ta spera i lo mi keda trese dilanti kar pa rekordá nos tur i sigur nos dirigentenan pa nos tene kuenta ke kos aki, pasobra mi ta kere aki na kas mes Den nos kosnan doméstiko, nos por presentá e koi den nos huishoudelijke reglement, mi ta kere nos por present'é i bai den akshon tambe kun'é i asina i tambe ke por yega na oido den nos regio i djayan kisas e por yega na oido di sigur sigur di FIFA ku ta un kos ku nan por pensa riba dje mane mi sa bisa pensamentu pa kuminda pa pensamentu ke men Na hulandes a bis'é netjes asina ki stof tot nadenken pa nos por saka lo mehor for di djele ku lo yuda e futbòl sigur sigur en grande riba esei. I asina mashonan sigui mira i wak analisá bo mes wak kiko ta bo aporte positivo ku bo por duna na e deporte futbòl i no na einan so pa bo duna den tur sentido di palabra riba tur tereno mes Comiendo cu por trece cos. Nos ta corda toch, aparte di futbol, nos ta kere ke cuenta e pensamentonan aki, tin hopi biaha bo ta haya tin lugarnan, instancianan cu ta pone un cajita, nan ta bisa bo por pone bo idea, bo pensamento den pa cu e empresa, pa cu kico bo ta mira cu por cambia of kico no ta bon, asina ei. Dus den futbòl tambe nos mester kuminsá hasiel mesun koke manera e hasi trese kosnan dilanti òf bo por koment'é ku un hende ku bo sa ku tin basta konosementu riba e tereno di deporte sigur futbòl anto e ora ei wak kiko e ta pensa ki aporte tambe por duna anto e ora bo ta trese bo punto di bista dilanti asina mi ta kere nos lo yuda mas tantu en bes di kaminda ku nos lo bai na Critica hopi bia y hopi bia e critica por ta bo ta trecele pa yuda pero bo ta trece den un forma tambe ke ta mas destructivo na modo di bisa ke ta constructivo. Dus semper y cuando shonan nos ta trece berdad dilanti si pero a bisa semper tambe cu berdad mester wordo papia pero tin momento cu berdad no mester wordo papia y tin momento tambe cu berdad no ta e momento pa bo papiel pasobra sigur ora bo berdad no mester wordo papia pasobra e ta haci mas daño ke ta bay haci bon dus bo mester ta masha altante di esey ta pesey un cos pa laga uno ci sa bisa hopi bia tambe bo mester hoor en wederhoor bo mester analisa bo mes bon y bo mester tin conocemento bo mester tin bagashi pa bo por analisa e cosnan y scucha tambe. Importante ta pa bo scucha hopi loke ke hende ta trece dilanti. I dun'é espasio pa e deshogá su mes ku bo. No interumpié. Laga e papia te ora ku e kansa òf te ora ku el a sinti ku el a trese tur kos ku e ta sinti dilanti. Anto e ora ei bo no ta puntr'é nada, bo ta lag'é laga e puntra bo ke bo ta pensa. Anto mi ta bisa hopi bia ripitié loke nan ku el a konta bo, ku bo a skucha bon ku kosnan ei, e lo sorprendé, e ta bisa por fin el haña un hende ku a skuch'el. Anto e ora ei ta bini atrobe e ta puntra bo Ki bo ta pensa di laga bisa e e e problemanan of solushonnan ku e ke mira den e kosnan ei? Bo ta ripití atrobe al pie de la letra loke nan ku bo a konsiderá komo e knelpuntennan, dus e puntonan kaminda ku e kos ta primiele. Bo ta ripití nan, ripití nan i loke ku lo bo tende 99% mi ta garantisá bo sigur Ku e lo bisa, pero ata e solushon ei, ata e kos ei nana. E ora ei bo ta papia bo ta bis'el, pasobra nunka bai un hende ka skucha bo, nunka un hende a duna bo e oportunidat pa bo deshogá bo mes. Pasobra ora bo deshogá bo mes, anto e ora ei bo ta bai mira ku bo tin e solushon. Nos tur tin e solushon, pasobra Eigenlijk ami ta durf te hasta bisa ku problema no ta eksistí, ta algu nos ta krea òf algu nos ta tuma over fe otro hende. Anto ainda nan e problemanan ta sigui krese, ta bin diskushon, ta bin kiko, trabiamentu ku yen kos. Dus e ta mihó shownan skucha tur hende, skucha ku atenshon. Tin bia por ta e kos ku hende konta bo, e no ta interesá bo, pero tòg dun'é e balor komo hende. Laga e papia, paso tin pida kos ku bo por yud'el kuné si, pero ora ke por desogá su mes. Mi ta kere, Feli, nos por yega te aki nana, mi ta kere ku nos tin basta papia, mi a kansa e na kabes un basta kintiki. Nos ta spera ku tòg e loke nos ta trese dilanti, si, si, ora ei. Masha masha danki, nos ta mañan ku Dios ke, nos ta bai trata pa haña hendenan manera mi a primintí ku lo bini tambe pa duna nan punto di bista, ya Eddie ta keda ketu un rato asina ke laga otro hende tambe desogá nan mes un tiki na radio aki na Seca Feliciano. Oyentenan te mañan ku Dios ke. Carniceria Latino pa e carninan mas dushi, mas sabroso di mundu, ta e carninan cu bo ta cumpra na Carniceria Latino. Tur djasabra nan tin nan galiña cu nan ribsnan juicy juicy, liber di vet, liber di hormona. Pasa busca tur bo cosnan na Carniceria Latino. Rekinan ta bon surti. Bala!